Andibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphula siza nemeko kaThabo Cele. Imeko kaThabo Cele inje ke baphulaphuli. uThabo Cele ufuna ukuqhawula isivumelwano sakhe neKaizer Chiefs. Ingelipheleleyo ke ufuna ukuterminate icontract yakhe yiKaizer Chiefs. Kutheni na esenza njalo uThabo Cele umphulaphuli? Kuyabonakala into okubana ke kukhona ongaboni ngasonye phakathi kweKaizer Chiefs kunye noThabo Cele, ngoba uThabo Cele kuthiwa uzibone sele ngekho kwiskwadi esibheka eSpain kwi-pre-season. Yabe inhliziyo yakhe uThabo Cele ibifuna ukubheka eSpain kwi-pre-season, kodwa akekho kwinhlelo zomqeqeshi weKaizer Chiefs neeplayers azithathileyo wabheka nazo kwi-pre-season eSpain. Yenye yezinto ke zimophule umoya ke ezo leyo ke uThabo Cele. So ke ngokuthiwa ke baphulaphuli ke iKaizer Chiefs noThabo Cele ngokuba kwiingxoxo ezishushu zokubana kuzoqhawulwa isivumelwano sayo noThabo Cele neKaizer Chiefs. Akwazi uThabo Cele ukuhamba azifunele itima zothi ayidlalele. Ndikukhumbuze ke mphulaphuli, uThabo Cele lo unisene contract neqela leKaizer Chiefs baphulaphuli 2 years yonke. Ithi ke lento ithi iKaizer Chiefs if abafikeleli kwisigqibo ekusiso esiright kubo macala, loo nto iyawuthetha ukuthi ke uThabo Cele usazawuhlala pha kwiKaizer Chiefs ahloniphe ke icontract yakhe umfana omdala, okanye iKaizer Chiefs izawuphinda ibe nengcinga mhlawumbi zokuzama into yokubana ke imkhangelela iteam apho ke iyakumlowuna khona. Kodwa ngoku ingxoxo abakuzo zizokuqhawula isivumelwano. uThabo Cele ufuna ukuqhawula isivumelwano sakhe neKaizer Chiefs, akwazi into yokubana umfana omdala azifunele iqela zothi ke alidlalele ngenhliziyo yakhe, ngoba kuyacaca into yokubana ke mhlawumbi phanga phakathi ikhona nje into edidisayo phakathi koThabo Cele neKaizer Chiefs. Ndandike ndatshona kusizinephelo ndathi uThabo Cele performance yakhe nebody language yakhe apha ebaleni iyakuxela into yokubana ikhona into umoya ongekho right phakathi kwakhe neKaizer Chiefs. Khumbula ke yake yaqala ke laa ngxaki phakathi kwakhe naba baqeqeshi beKaizer Chiefs batsha aba babini. Yake yakhona iproblem ke phakathi kwakhe naba baqeqeshi, sayithatha kanjalo ke thina abantu ke bakhaleze bayiva, sathi noba ke mhlambi ke ingxaki ibipha yalungiswa, kodwa ibody language yakhe ibisixelela lukhulu uThabo Cele. Jiki ke ngoku uThabo Cele akekho kwiskwadi esibheka eSpain kwi-pre-season. Ingaba lo mqeqeshi omtsha lo uthe efika wabe sineproblem noThabo Cele? Andiqondi ba kunjalo. Inoba ingxaki kaThabo Cele ingapha kwamandla okanye ingapha kwale ndlela thina siyicinga ngayo, ngoba lo anothi umqeqeshi efika namhlanje abe senengxaki neplayer ayitsho kanjalo loo nto. Mhlawumbi ke ingxaki kaThabo Cele ayikho ngale ndlela siyicinga ngayo thina, ingaphaya kwento singayaziyo, ngoba akayanga and kuthiwa yena ebelinde into yokubana uzoba khona kwiskwadi esibheka pha kwi-pre-season eSpain. Wazibona umfana omdala ke engekho kwesa squad. Kulapho ngokuthiwa ngoku noko ucela into yokubana kuxoxwe kuzoqhawula isivumelwano sakhe aphumaphele kwiKaizer Chiefs. Ngaloo magama ke mphulaphuli kusaxoxwa ke uThabo Cele neKaizer Chiefs, ingxoxo zabo zishushu, kuzocaca into yokubana ke beza nesiphi na isivumelwano sokubana ke bayakhululana okanye ke Kaizer Chiefs ayimkhululi ngezizathu ezithile. Kusazawubonakala ke baphulaphuli ke injalo. Ningake ningene ke nani ke nitsho nento yokubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.